A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tongx tauv mbuo duangh Iu-Mienh, maiv zien mbuo duqv lorz doic. Lomh nzoih maiv gunv yiem haaix zoux leiz-baaix mbuo juangc tengx dauh ziouc. Jiu-baang maaih ziex norm mbuo, tov mienh mbuo maiv dungx guaax nyauv. Lomh nzoih mbuo haih duqv njoux, maiv zeiz weic jiu-baang nyei mbuo. Dongh mbuo horpc zuqc guaax nyauv se laanh hnamv hnangv Ziouv hnamv mbuo, weic zuqc yiem Ging-Sou gu'nyuoz Ziouv maaih gorngv mbuo oix zuqc hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh. Jiu-baang haih maaih bun nzoih, o, lomh nzoih zuqc hnamv dongh lorqc. Maiv gunv haaix norm ziangh hoc, maiv haaix nyungc oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic. Tongx tauv mbuo duangh Iu-Mienh, maiv zien mbuo duqv lorz doic. Lomh nzoih maiv gunv yiem haaix zoux leiz-baaix mbuo juangc tengx dauh ziouc. Jiu-baang maaih ziex norm mbuo, tov mienh mbuo maiv dungx guaax nyauv. Lomh nzoih mbuo haih duqv njoux, maiv zeiz weic jiu-baang nyei mbuo. Dongh mbuo horpc zuqc guaax nyauv se laanh hnamv hnangv Ziouv hnamv mbuo, weic zuqc yiem Ging-Sou gu'nyuoz Ziouv maaih gorngv mbuo oix zuqc hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh. Jiu-baang haih maaih bun nqoi, o, lomh nzoih zuqc hnamv dongh lorqc. Maiv gunv haaix norm ziangh hoc, maiv haaix nyungc oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou daaih taux Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'hmz mingh taux 12 yiemc. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'hmz mingh taux 12 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih Ziouv. Yie mbuo ih hnoi aengx nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Tov Ziouv longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih gunv jienv yie bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie porv mengh naaiv douc zien leiz, naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun mouz dauh mienh, mouz laanh mienh duqv muangx haiz, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou. Tov Ziouv ganh tengx dongh muangx nyei yaac fih hnangv nyei haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'hmz mingh taux 12 yiemc. Mbuo oix gorngv taux gorngv waac-beiv mbuox douc waac mienh. Ih zanc ganh jauv mienh se hnangv haaix nor? Maiv ziepc zuoqv nyei mienh se hnangv haaix nor? Maiv ziepc zuoqv nyei mienh zuqc kouv aqv. Naaiv douc oix lengc jeiv nyei gorngv taux ninh mbuo. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yiem da'nyeic zaang da'feix yiemc, mbuo duqv gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh duqv ziangh jienv. Mv baac dongh naaiv nzunc nor, oix mbuo mangc taux maiv ziepc zuoqv nyei mienh wuov deix ni? Maiv sienx Ziouv nyei mienh wuov deix ni hnangv haaix? Maiv sienx Ziouv nyei mienh zuqc kouv aqv. Gauh camv se gorngv taux Mbaa^mbi^lon Mienh. Ninh mbuo aah loc mingh mborqv hingh Yu^ndaa caux luv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Weic naaiv, jiez gorn mingh nor, nzengc camv se gorngv taux Mbaa^mbi^lon Mienh. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv daan mbuoqc naaiv, zinh zoih nduov mienh zoux dorngc, zoux maux nyei mienh hnyouv maiv hiuv duqv sekv. Ninh mauv ga'naaiv nyei hnyouv hlo hnangv yiemh gen, beiv hnangv zuqc daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih beuv. Ninh siou maanc guoqv mienh daaih weic ninh ganh. Ninh zorqv maanc fingx mienh gapv zunv benx ninh nyei buonc. Maiv daan mbuoqc naaiv, zinh zoih nduov mienh zoux dorngc, zoux maux nyei mienh hnyouv maiv hiuv duqv sekv. Zinh zoih nduov mienh zoux dorngc. Naaiv se Mbaa^mbi^lon Mienh wuov zanc corc maiv gaengh benx domh guoqv. Nqa'haav Ndaa^ni^en nyei lungh ndiev cingx daaih benx domh guoqv. Ninh mauv ga'naaiv nyei hnyouv hlo hnangv yiemh gen, beiv hnangv zuqc daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih beuv. Siou maanc guoqv mienh daaih weic ninh ganh, yaac zorqv maanc fingx mienh gapv zunv benx ganh nyei buonc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv mbuo buatc taux ceng-hlo nyei hnyouv. Mbaa^mbi^lon Mienh, ninh mbuo ceng-hlo weic oix mborqv hingh jaax, siou zinh zoih yaac caangv mienh daaih zoux nouh. Maaih nouh camv, maaih zinh zoih camv, cingx daaih haih mborqv duqv jaax hingh. Mbaa^mbi^lon benx daauh norm baamh gen nyei domh guoqv, oix gunv lungh ndiev. Yiem Mbaa^mbi^lon zoux domh guoqv gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, yaac se baamh gen nyei domh guoqv ceng-hlo nyei jauv. Yiem da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, Naaiv deix guoqv nyei mienh oix saax yaiv aengx huotv dongh hingh ninh mbuo wuov deix maiv zeiz? Ninh mbuo gorngv, Siou ga'naaiv camv-camv nyei yaac maiv zeiz ganh nyei ga'naaiv, wuov nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux ndongc haaix lauh? Ninh mbuo yaac siou jienv mienh nyei dorngh daauh ga'naaiv camv nyei. Da'yietv gorngv daanh Mbaa^mbi^lon weic zuqc ninh mbuo caangv mienh nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yaac siou jienv mienh nyei dorngh daauh ga'naaiv camv nyei. Mbuo haih faan naaiv joux waac duqv gauh mengh nyei se gaamv mienh weic bun ganh butv zoih. Tin-Hungh gorngv zuqc kouv aqv. Gaamv mienh weic bun ganh butv zoih, zuqc kouv aqv. Naaiv fingx mienh hoic mienh caangv mienh nyei ga'naaiv, maiv maaih hnyouv korv-lienh, weic zuqc maaih orqv nyei hnyouv. Tin-Hungh hatc mienh zoux gong kouv yungz maengc. Se gorngv meih maiv zoux, ganh dauh mienh oix zuqc zoux. Mbaa^mbi^lon oix bun mienh zoux div ganh. Ninh mbuo ganh maiv kangv zoux gong kouv weic yungz maengc, mv baac ninh mbuo caangv ganh dauh mienh, bun ganh dauh zoux div ganh. nqa'haav yaac caangv mienh nyei mingh. Naaic se da'yietv nyungc zuqc kouv aqv. Tin-Hungh siemv Mbaa^mbi^lon, ninh siemv duqv baengh fim yaac horpc haic, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh mbuo hnyouv waaic haic, maiv maaih Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yiem baamh gen ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ziouc zuqc kouv aqv. Se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, maiv laengz nyiemc, maiv sienx, maiv kaux Tin-Hungh nyei waac, zuqc ziouc kouv aqv hnangv Mbaa^mbi^lon. Mbaa^mbi^lon mienh maiv kaux Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, yaac ciouv haic, waaic haic. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'7 yiemc. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Qiemx zaeqv wuov deix maiv zeiz oix liemh zeih jiez daaih fai? Bun meih sin zinx wuov deix yaac maiv zeiz oix liemh zeih nyie fai? Meih ziouc zuqc ninh mbuo luv aqv. Meih ziouc zuqc ninh mbuo luv aqv. Naaic se haaix dauh zuangx haaix nyungc ziouc zuqc siou wuov nyungc nyei leiz. Haaix dauh zuangx haaix nyungc ziouc zuqc siou wuov nyungc nyei leiz. Tin-Hungh gorngv, Meih caangv mienh nyei, meih ziouc zuqc ninh mbuo luv aqv. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox Mbaa^mbi^lon nyei mienh, caangv ganh dauh nyei, caangv mienh nyei daaih siou jienv longc, Mbaa^mbi^lon mienh ziouc zuqc ganh dauh luv aqv. Mbuo buatc gengh zien nyei. Mei^ndie caux Besie duqv zoux hlo nyei ziangh hoc nor, lungh muonz ninh mbuo mingh mborqv Mbaa^mbi^lon. Ninh mbuo mborqv duqv Mbaa^mbi^lon, Yu^fe^ditv Domh Ndaaih, dongh liouc jiex Mbaa^mbi^lon Zingh, zuqc tiuv mingh ganh bung jauv, zoux bun maaih domh nzuonx nqaai haih bieqc duqv zingh. Mei^ndie nyei domh baeng-bieiv ziouc dorh jienv baeng yangh naaic bieqc mingh caangv zingh. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien haic nyei. Cuotv daaih doix-diuc nzengc Ziouv gorngv nyei waac. Yiem wuov norm lungh ndiev, Mbaa^mbi^lon zoux yietc norm domh guoqv gunv lungh ndiev, liuz hoic Yu^ndaa. Setv mueiz daaih Tin-Hungh aengx bun Mei^ndie caux Besie duqv zoux hlo nyei ziangh hoc, Mbaa^mbi^lon nyei zingh zuqc mborqv huv, zuqc caangv, zuqc luv mingh. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh benx zien jauv-louc yiem naaiv baamh gen lungh ndiev. Maiv gunv haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung doqc taux naaiv deix jauv, yaac maaih jienv yiem ninh mbuo nyei douh zongx fiev jienv taux naaiv deix deic-bung. Gorngv taux Mbaa^mbi^lon duqv zoux hlo nyei ziangh hoc, gorngv taux Mei^ndie, Besie duqv zoux hlo nyei ziangh hoc, naaiv deix jauv-louc maaih nzoih yiem norm-norm dorngx, za'gengh doix-diuc yaac doix jienv Ging-Sou nyei waac cuotv daaih. Se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou ei jienv naaiv deix guoqv zaah mangc, mbuo za'gengh buatc Ziouv gorngv nyei waac zien haic nyei. Qiemx zaeqv wuov deix maiv zeiz oix liemh zeih jiez daaih fai? Bun meih sin zinx wuov deix yaac maiv zeiz oix liemh zeih nyie fai? Meih ziouc zuqc ninh mbuo luv aqv. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'8 yiemc. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc meih luv camv norm guoqv nyei mienh, wuov deix guoqv zengc njiec nyei mienh ziouc oix daaih luv meih. Laaix meih daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, zoux dorqc hoic lungh ndiev, se mietc zingh caux yiem zingh nyei yietc zungv mienh. Baamh mienh oix daix mienh yaac mauv ga'naaiv. Naaiv se gengh zien haic nyei. Baamh mienh nyei hnyouv waaic jienv njiec, oix daix mienh, oix mauv ga'naaiv. Naaiv se maiv maaih Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv da'nyeic kang zuqc kouv aqv. Maiv maaih Tin-Hungh nyei da'nyeic kang zuqc kouv. Laaix ninh mbuo mauv ga'naaiv yaac ceng-hlo. Mauv ga'naaiv yaac ceng-hlo yaac zuqc kouv aqv. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic ganh nyei biauv zornc duqv maiv zingx nyei zinh zoih, weic yiem hlang nyei dorngx zoux ganh nyei lauz, hnamv daaih haih biaux ndutv zeqc naanc, naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Da'10 yiemc. Mv baac meih daav nyei za'eix zoux bun meih nyei biauv zong mienh zuqc nyaiv, weic zuqc meih bun camv guoqv nyei baeqc fingx zuqc guangc maengc. Meih ganh nyei maengc yaac oix zuqc guangc. 11 yiemc. Njongx nyei la'bieiv zungv oix heuc cuotv gorngv meih, Biauv nyei haengh nyei ndiangx yaac oix dauh. Mauv ga'naaiv benx Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Ninh mbuo hnyouv mauv orqv haic, oix longc maiv zeiz ganh nyei. Weic naaiv Tin-Hungh hatc ninh mbuo maiv dungx mauv mienh nyei ndau fai auv fai zinh nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mauv mienh nyei hnyouv, mauv ga'naaiv nyei hnyouv se benx mbuo baamh mienh nyei zuiz. Maaih haaix dauh cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen maiv maaih mauv ga'naaiv, maiv maaih mauv zinh nyaanh, mauv orqv haic nyei ga'naaiv? Mbuo buatc lungh ndiev mienh zuqc nduov, zuqc hoic, se weic zuqc mbuo mauv ga'naaiv. Yie mbuo yiem Taiv deic fai yiem ziex norm guoqv mbuo buatc taux ziex dauh Janx, ziex dauh mienh fai zuqc mauv, maaih hnyouv mauv ga'naaiv nyei jauv, mauv nyaanh nyei jauv, ziouc zuqc nduov, mienh nduov ganh nyei nyaanh, yiem nyaanh lamz zorqv cuotv nzengc fai nduov mingh njiec buonv zoux wuov zoux naaiv. Hnamv daaih mbuo njiec buonv aengx duqv gauh camv dongh mbuo maaih nyei. Mauv jienv oix duqv gauh camv dongh mbuo maaih siou yiem nyaanh lamz. Zoux mingh zoux daaih hnangv haaix, dongh mbuo maaih jienv nyei ndortv nzengc, maiv maaih zengc, weic zuqc maaih hnyouv mauv ziouc zuqc nduov. Maaih ziex nyungc saeng-eix dongh nduov mbuo mienh, dongh maaih hnyouv mauv nyei mienh nor ziouc zuqc nduov gauh camv dongh maiv maaih hnyouv mauv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh maaih mauv nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv mauv ga'naaiv se benx zuiz. Maiv gunv mauv mienh nyei ndau, mauv mienh nyei auv, mauv zinh nyaanh, naaiv deix yietc zungv se benx hnangv zuiz, zoux mbuo baamh mienh maiv haih taaih Tin-Hungh, ziouc maaih sic cuotv, maaih maiv benx nyei jauv cuotv daaih weic zuqc maaih mauv nyei jauv yiem hnyouv. Weic yiem hlang nyei dorngx zoux ganh nyei lauz, hnamv daaih haih biaux ndutv zeqc naanc. Naaiv se beiv Mbaa^mbi^lon. Mbaa^mbi^lon hnangv domh jaangv, dongh haiz hnangv maiv maaih haaix dauh haih mingh taux ninh nyei lauz. Ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyei mungv hnangv jangx yiem hlang nyei dorngx, hnangv domh jaangv nyei lauz. Zoux ganh nyei lauz hnamv daaih maiv maaih mienh haih hoic duqv taux, maiv haih buangh zuqc zeqc naanc, ziouc ceng-hlo zoux maux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh maaih naaiv nyungc eix leiz fih hnangv nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei zinh zoih, mbuo maaih nyei cun-gaeng, mbuo maaih nyei banh zeic wuonh zaang, mbuo maaih nyei zinh nyaanh cong-mengh zoux bun mbuo zoux maux, zoux bun mbuo hnangv Mbaa^mbi^lon nor, hnangv domh jaangv nor zoux lauz yiem hlang nyei dorngx, bun cing gorngv maiv maaih haaix nyungc zeqc naanc haih daaih taux mbuo. Liuz, mbuo ziouc maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Baamh mienh cingx daaih maiv qiemx zuqc Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh, kaux ganh nyei banh zeic, kaux ganh nyei qaqv, ganh nyei zinh zoih, ganh nyei zinh nyaanh, ganh maaih nyei ga'naaiv. Mbaa^mbi^lon Mienh yaac se dongh naaic. Mv baac meih daav nyei za'eix zoux bun meih nyei biauv zong mienh zuqc nyaiv. Camv-guoqv nyei baeqc fingx zuqc guangc maengc. Meih ganh nyei maengc yaac oix zuqc guangc. Mbaa^mbi^lon mauv ga'naaiv caux daix mienh zoux bun ganh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maiv gunv la'bieiv gox ninh mbuo, beih zaangc caux Ziouv Yesu nyei lungh ndiev. Wuov zanc beiv mangc caux Ziouv Yesu nyei lungh ndiev. Wuov zanc buoqc zaangc nyei bieiv, buoqc zaangc nyei bieiv zeiv maiv oix bun mienh camv heuc Ho^saa^naa ceng Ziouv Yesu. Maiv oix bun mienh houc fai heuc Ho^saa^naa ceng Ziouv Yesu. Ninh mbuo ziouc dau, Yie mbuox meih mbuo, se gorngv ninh mbuo maiv ko lo, la'bieiv zungv oix zuqc heuc jiex daaih. Naaiv se Yesu dau. Lugaa 19 zaang 40 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Da'faanh zuqc kouv aqv, se daix mienh luv mienh, ziouc zuqc nzuqc ndaauv daix caux ciouv nyei sic. Mbuo buatc taux Mbaa^mbi^lon nyei mienh zuqc dingc nyei zuiz, weic zuqc hnyouv orqv mauv ga'naaiv, mauv zinh mauv nyaanh. Haa^mbaa^kukc 2 zaang 12 yiemc, Ging-Sou gorngv, Daix mienh bun nziaamv liouc cuotv weic liepc mungv, longc zoux zuiz nyei jauv weic liepc zingh. Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Naaiv se liepc Mbaa^mbi^lon yaac zuqc mietc nyei sic. Ninh mbuo mborqv jaax zoux bun wuov ganh butv zoih. Se gorngv meih mangc nzuonx baamh mienh nyei jauv-louc nor, meih oix nzutv zunv gorngv, baamh mienh oix zuqc butv ndin laaix ninh mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic. Ziux wuov nor, ninh mbuo benx butv ndin mienh. Cuotv seix ziangh ziouc ninh mbuo m'daaih benx zuiz-mienh yaac butv ndin. Yiem ninh mbuo nyei seix zaangc maiv haih zoux horpc, mv baac hnamv daaih ganh zoux horpc nyei. Mbaa^mbi^lon mborqv jaax laaix hnamv daaih ganh zoux kuv sic. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv hemx ninh mbuo. Mv baac m'nziex naaiv yaac donv taux ih jaax nyei fingx-fingx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbaa^mbi^lon zuqc Tin-Hungh hemx yaac dingc zuiz, weic zuqc hnyouv ngaengc, baamz zuiz, ciouv haic, bangc ganh nyei za'eix, mborqv jaax zoux bun ganh butv zoih. Fih hnangv nyei, ih jaax hnoi lungh ndiev mienh corc buatc hnangv Mbaa^mbi^lon zoux nyei jauv. Ih zanc maaih ziex norm guoqv mborqv jienv jaax, maiv maaih taaih-baengh. Zoux hlo nyei mienh oix zoux hlo jienv mingh, oix capv deic-bung capv guoqv, oix maaih guoqv oix gunv jangv jienv mingh, cingx daaih maaih nzaeng ndau-beih, nzaeng ndau, caangv nzauh nyei jauv, cingx daaih maaih buonv jaax mborqv jaax. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev daaih leih maiv go Haa^mbaa^kukc nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Tin-Hungh yaac oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz fih hnangv nyei. Taux Ziouv nyei ziangh hoc, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc gaanv kaux Ziouv Tin-Hungh ziouc duqv ziangh jienv. Hnangv naaic, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv korv-lienh, donv mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo za'gengh siepv-siepv nyei nzuonx lorz Ziouv, yaac kaux ninh, bangc ninh. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv hnyouv ngaengc, gunv waaic jienv mingh, maiv haih bun Ziouv duqv a'hneiv fai maiv haih horpc Ziouv nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc yiem baamh mienh nyei hnyouv, maiv gunv benx mauv ga'naaiv, mauv zinh mauv nyaanh auv nqox, mauv zinh zoih, mauv ziex nyungc ga'naaiv, zoux bun mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mouz laanh mienh dongh duqv haiz duqv muangx liuz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz donv yie mbuo, kuinx yie mbuo, bun yie mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nitv fatv yaac kaux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mouz laanh mienh dongh jorm hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Baengh orn, Shalom. Laengz longc meih hnangv dorng Ziouv Tin-Hungh, yie gengh laengz waac, gengh gorngv ziex yiem hnyouv, meih zeiz gorngv baeqc nduoc meih hnyouv guaax. Yiem naaiv lungh ndiev yie yiem zorngv, yie gengh yietc liuz hnamv meih. Yietc liuz hnamv meih, meih gunv haaix nyungc la'nyauv dangv zuqc yie nyei hnyouv corc se naaiv meih nduqc dauh meih maaih bun nqoi. Dongh meih nduqc dauh dongh Ziouv Tin-Hungh nzeic daaih bun ih hnoi cingx daaih duqv meih caux yie mbuo dorng jienv jaax dongh yiem. Yiem Tin-Hungh, yie hnamv meih gengh hnamv dingc, gengh haih hnamv jienv mingh, weic zuqc meih se yie nyei kuv cai. Tov Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih yiem hnyouv zoux yie norm dangh, ziux jienv jauv-mangc mingh wuov ndaangc, haih mangc duqv buoz dorng jaax nyei jauv. Yietc liuz longc meih, meih gunv hoqc nqaang haih benx haaix nyungc, yie yaac laengz ziux gouv yiem meih ga'hlen orn meih nyei hnyouv. Yie za'gengh gorngv yie gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, meih gunv lungh ndiev ndau-mbienv, yie zorqv meih daaih an yie ba'ziux. Yiem Tin-Hungh, yie hnamv meih gengh hnamv dingc, gengh haih hnamv jienv mingh, weic zuqc meih se yie nyei kuv cai. Tov Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih yiem hnyouv zoux yie norm dangh, ziux jienv jauv-mangc mingh wuov ndaangc, haih mangc duqv buoz dorng jaax nyei jauv. Yietc liuz longc meih, meih gunv hoqc nqaang haih benx haaix nyungc, yie yaac laengz ziux gouv yiem meih ga'hlen orn meih nyei hnyouv. Yie za'gengh gorngv yie gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, meih gunv lungh ndiev ndau-mbienv, yie zorqv meih daaih an yie ba'ziux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.